Hai bayarok no kaham kereng no tong banya joto no tini sari go kisasa no bersana hanai paimani rung nokhlawo no bar belak na sip oro mat kotor mat dongo o mat tokhe no bar ho payo no bar ekdom serak telka rengai dongo aboni bagai oro joto no sarik pangkha phailai jau no bar sip tong to hanai ka ang tini kisa berai dongmani nobar satatei belai kheno khasrango o nobar sip jara amtei kok tang phan jara kolam tei habai mathong asake telkar sing agi sini kami wa abo rung nok kesam nok nugui mathong ni rung nok kesam abo isi sini 12 years 12 years kata nok kesam ke tabo hanya yang rung nok ketal iko nok nugui mangkana rung nok ketal abo school ne rung jora serengai mano oro nugui mangkana borai bopang aboni umur 30 years ka 30 bosor kaza abo tabuni borai bopanya aragi cerai puru sing borai salai mani abo pantong kabo sing saya ko borai abo no borai bantong mai chau sing cerai puru aron borai japeleo abong kagi rungok kelas 8 jora tong rungok hagi ni kesam hagi ni kesam bokhe aro tabo khan kik lai jon jakha kun phan khlai jakya dagaro sakal baja balo khabo 15 bosor khnai rungok hagi 15 bosor ka khana tabo kelas khlai jakya tabo khe oro khlai jago agi od jidalo nagi sensrai puru oro kuthani tongmani o kutha sebaye abono senamka ke kutha sebaye abono senamka jenugi mangkhana dora rungnok agi ke sango rungnok ni bung nailena Rabindra Dulal Ucc Bunyadi Vidyalay goro teinang mani tank senam jatuh filter tank yang kitchen rok mami songcar mani yang kitchen garden bu khlai jak tung abong kha sin kham rungnok kitchen garden tung oro moi masing rok kaijak khitai nok rok tungo kaisa kaini kaibri kaiba kaidok khitai nok simisa kaidok tungo angka abok gini kesam rok baca abo tapo ketal tang mani ke kesam rok bolong tong baca kita ini rok belai khena ro nobar sip khasrango nobar dobon yang bufang rok kebong matong nobar phai mani bufang abon sibui nobar phayo yang kebong matongo orke agi long jam bahalai mani tabu khan tang khabo agi serai puru aron long jam bahalayo apna jaga khalai jak tongo apna hata tani khalai na layo ke tabu khan long jam khalai jak tongo aro sikla rok phai bahalai piyo kobong ma sakiri sujangna rok khne aro phungai khena phai bahalai piyo tabu khan tangko 15 year rong khana abo tabu khan tongo ketal ke hata tani rubo oro na bahal yang nahar nagi bufang wa phangrok nai totong tongbayo abo hunar bufang hati rok thanglai ya bugui mangkhana abo rungnok ke yang lama rukung rubber garden tongo lama rukung rubber garden ke oro teinang jangai pipe ketar
khlaitung hakor make ini kata apa supply ketal sin parao to bitung tabu khe nok khak thang ni tamaya sen nok khak thang tongka belai kena nobar sipsi serak tongaro nobar penima kolom khak sen aro phaina asuk bayai asuk lai kokrok salayo ke dini khe borok gri kha dini jotono nogo thangbai ke baksa ba ko sanja som kha Rohit, wait. Terus him deh.